Muúntu ekkán kilip sai, tói tarfor ammatta topik or mazé wafes zaigói. Dóil fañça en loi baade, tam bok bok gorí duwa kummar. Kummare bak gorí fela fañça yar loi. Tuáñra ar komen mara eriyan hone dito hoiye de, halar mo hala guru sudar ba guru sudar. Ya bala cúdu tuáñrare gail diyum de. Hái re, hái re, social media re maincé ki buzér? Social media r mazé honóggua manúic aiyóre zodi lecture gorér de óile, íbare bicí elómdar manúic, knowledge wala manúic buzé, aam maincé. Mogor hom mac fore dahá za de, íba yó de gailor bandi. Añára social media re bilkul hosara gorí felaiyí, hosara, hosara. Social media re kintu añára bicí misuse gorír. Añára mone mone báfi de ze sulor mazé ezzonor noóile ezzonor video sai, é sulor mazé añáráttu yián kolpona aiyé de, manúic ibá bicí bála, manúic ibá bicí elómdar, bicí bála hotá hoó. Mogor ze sulor mazé añára dekí de manúic íba furan ói zagói, mac cóo mac ánik ói zagói, tóile manúic íba yó de gailor hataror mazé neeli zagói. Tói tarfor añára buzí fari de, oinno maincór díkka yágguwa yó gail diyaré fosón goré de yían. Kissú maincé ar uggúa maincóre deéi nofare de, íbaré AI r modot loiyóre insult goré, yáni beizzoti goré, íbaré duniyair muúntu flash gorí féle. Tói tarfor ére bútottu manúic íba yó ar bordac gorí nofari, ibáre gail de. Ar ezzonor cókolore, ar ezzonor fotore kintu ar dhoilla sistem loiyóre banaiyóre netot tulon, AI r modot loiyóre, yiáno ekkán ar ezzonoré kintu insult goré de category r mazé, ar ezzonoré beizzoti goré de category r mazé. Tói tarfor ze tulé íbar response or mazé zar foto íbaye háñdai gail de. Ére social media ttu aam maincé ki cíkito hoódde? Ze maincé elómdari elómdari hotá hoó, ze maincé buzbiyasár hotá hoó, ze maincé uggúa VIP, gentleman, elómdaror díkka goríyore hotá hoó, é manúic íba yó gailor rastar mazé neeli zagói hoddin fore, íbar ulda kissú óile. Ezzon loi ezzon usol nise hotá óile mottor, úde gail, ezzonoré ezzone bokaboki, úde gaile gail. Yián nobáfedde añár gail iín úde añár femili ye no, aññí no, añár zedúkkun komiunitir manúic asé, sómacor manúic asé, beggúne fúne de yían, kintu añárar dil demakor mazé hotá yíanoré norakí. Mogor onoráttu yián hámaha báfon saá de, añára to social mediar mazé aiyóre akser bála message dir. Añáráre honóggua maincé attack goillé bóli, añára manúic íbaré gail didde yían bodda ekkán búl noóne. Añára honóttot yían nobáfi. Tói ze maincé añáráre insult goré, añárár burai goré, añára manúic íbaré yó social mediat aiyóre burai gorí. Tóile yían mani duní zon ekku dhoilla ói zagói, duní torfor manúic ekku dhoilla ói zagói. Ezzonoré ezzone maf goróiya nái, bordac cótti goróiya nái. Maf nogoillé nái, maf gorá yían tuáñr raitor mazé asé dé zinis. Tói manúic íbaré aiyóre kintu kammatta gail don, niróc niróc lofz ókkol estemal gorón, bammar nam loiyóre gail don. Yián bicí nacúndor zinis noóne. Agor zobanar mazé hódin kintu maincóttu adot accíl. Zeén néki uggúa maincóre adot loiyóre zana zaito, uggúa maincór hotá speech loiyóre zana zaito. Mogor aijkal é ziniscán identify gorón bodda muckil ói zagói. Kiyá? Onlainor mazé bála bála hotá hoilé yó kintu hoddin fore manúic íba yó de galali cúru gorí féle dé étolla bóliyóre. Étolla Islame ki hoór? Islamor mazé behterin mumen uibá, bála mumen uibá, zar mukóttu, zubanottú, hátottú ar uggúa maincé honóttor mazé duk nofa, ar uggúa maincé honóttor duk nofa. Íbaré hoóde bála mumen. Etólla Allah subhanahu wa taalaye Sura Al-Shurar mazé ki hoiyé, ayat nombor 40or mazé, hórafor bodola yó íbar díkka hóraf. Mogor ze maincé maf gorí de, ze manúic ezzon loi ezzon uggúa ói zagói, íbar aijor Allah subhanahu wa taala loiyéng hoódde. Íbar zimma. Tóile yían loiyóre añára ki buzílam? Añáre zodi honóggua maincé galali gorédde óile, tóile aññí yó zodi íbaré ódode, añáre ekká galali goijjé sóiyoré, añáre ekká beizzoti goijjé sóiyoré, aññí yó beizzoti gorídde óile, aññí yó ódode ekku dhoilla. Tói aññí zodi maf gorí didde óile kiyólla, yíanor aijoror zimma Allah subhanahu wa taalaye loiyéng hoódde. Ki cúndoijja hotá, ki cúndoijja mesal. Allah subhanahu wa taala insaniyot ókkolólla bóliyoré Kuranor mazé raikké. Allah subhanahu wa taala Sura Nehel, kitab nombor 16, ayat nombor 126or mazé hoódde, ossé zodi tuñí sobor goródde óile, ossé zodi tuñí maf goródde óile, tóile yían sobor goróyalla bóliyoré beggúnottú aré beétar ham. Ar uggúa ayator mazé Allah subhanahu wa taalaye ki hoiló, Sura Ale Imranor mazé, ayat nombor 134or mazé, ze maincé guccáre oñsé dé óile, ar ezzonoré maf gorí dé dé óile, Allah manúic íbaré fosón goréng hoódde. Yáni añáre zodi honóggua maincé beizzoti goré, Aññí zodi yíanor bodola noloi, aññí zodi boddac gorí dé óile, tóile Allah añáre fosón goré en hoitó saádde. Yattú aré bála hotá hon kitafor mazé faiba de onorá? Sóhi Muslim, hádis nombor 2081 mazé hoódde, ze bondafúaye maf goré, Allah íbar izzotoré aró barái de en hoódde. Yáni maf goróyar izzot Allah zeto óto barái de de yá. Yíanor ekzámpol onorá saitó soódde óile, zeén néki 8 híjirir mazé, ze sulor mazé Hózorot Muhámmod sallallahu alaihi wasallame Mokkaré fata gorí félaiyé, é sulor mazé Mokkalaye buzédde Hózorot Muhámmod sallallahu alaihi wasallame añáráttu bodola loibóu. Kiyá Mokkar mazé ekkán eén rosón accíl dé, uggúa ducmon zodi areggúa ducmonoré óçai faijjé dé óile, ze ducmon óitte é ducmonor holla haçi félaitó mazóttu, goddonattú hollaré aladá gorí félaitó. Tóile ze sulor mazé Hózorot Muhámmod sallallahu alaihi wasallam Mokkaré fata gorí félaiyé, é sulor mazé beggúne buzédde ki Hózorot Muhámmod sallallahu alaihi wasallame añáráre céc gorí félaibóu, kotól gorí félaibóu. Mogor noó, Hózorot Muhámmod sallallahu alaihi wasallame beggúnoré maf gorí di félaiyé. Tóile yá becbák maincé buzí faijjé dé, Mokkar maincé Hózorot Muhámmod sallallahu alaihi wasallamor dil hoilla sáf de yían. Tói tarfor zeto óto musúlman ókkol barí giyói, é bála adot yían dekíyoré, maf goré dé adot yían dekí. Tóile kintu añára é zatir ummota, é zatir manúic, mogor añáráttu ehón aijkal cómacor mazé honó maf nái. Israilor dikká óde óde añáre maijjé kiyólla, aññí óde óde marat tákiyum. Protekconor nam loiyoré. Sura Al Azab, ayat nombor 70 mazé Allah subhánahu wa taalaye hoódde, é iman ola ókkol, Allah subhánahu wa taalaré dhoro. Tói tarfor uzu insáf ola hotá ókkol hoó. Ar uggúa hádis kintu Sóhi Tirmizir mazé aiccé. Hádis son nombor óilde 2002. E hádis ibár mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyó dé, muúmin hoóde íba ná honó zonoré laánot dé, yáni gozob, ná honó zonoré gail dé, ná niróc hotá, hoñsara hotá ókkol hoó. Tóile yián loiyóre añára buzí faillám dé ki, uggúa bála muúmin honó zonoré gail nodé, gozob nodé, hoñsara hotá ókkol hoói nofaré, ar ezzonor dil báñgi nofaré. Hádis ibá loiyóre añára buzír dé yá. Islamor mazé te kintu keilla cúndoijja cúndoijja hotá ókkol hoiló, toóddo kintu hotá iínoré maincé namane kiyólla, akír gail hoóde íba cúru hoóñtte óiye dé. Yíanor uzu ekká añára fissá fíriyoré sai. Zeén néki duniyair mazé ze hodún maincé, ze hodún koume faáñcthi gail diyé dé, gail estemal goijjé dé, éilla hístori rikod goijjé dé, 2500 BCE mazé. É koum ín táito dé kintu Irakor ilakar mazé yá. Zeén taráre kintu Sumerian civilization bóliyoré hoó. Yáni eddoilla mikká Mesopotamia. Mesopotamiyar mazé ze hodún koum accíl ítara bicí galagali ókkol goittó, bicí ezzonoré ezzone gail dito. É zobanar lótiyoré gailor zobana cúru óiye en hoitó saádde yá. Tóile e koum ín táito dé horé aijkalor zekkán Irak asé yíanor mazé. Zeén néki ezzonoré ezzone galagali goríbar mazé hoilla goríyoré gail dito dé yíanor ekkán sába banai rakító. Tóile Mesopotamiyar mazé ze maincé galagali goittó, íinor galagalir aijjó foijjonto tablets asé. Tablets mani dabai háde tablets íba noó. Ze uggúa tattár dikká saisóre, tattár dikká jinícor mazé marhá banaiyóre rakító, sók banaiyóre rakító. E jiníc yíanoré hoóde kintu tablets. Toi e zobanar mazé ze maincé galagali goittó, ze maincé gail dito, ítararé éilla goríyoré sába banaiyóre rakkíl hoódde yá. Íin aijjó foijjonto asé. Tóile yíanttú buzí faijjó dé Mesopotamiyar mazé bicí galagali dito dé yían. Tóile yár fore dahá giyé dé Romans ókkolé galagali dito. Romans zati accíl, ítara yó galagali ókkol dito dé rikotor mazé, hístorir mazé asé. Iín hoóñtte dil dé ítara galagali yá 27 BCE ttú 476 CE dára. Etólla bóliyoré e Roman zati íinoré ki hoó? Roman civilization. Añára civilization hoitám dé zati únoré, ze zati ekkattá óiyoré ekkán toónor mazé, ekkán decor mazé tal baníyoré táito, ekkán zagar mazé zindigi goittó, ekkán zagar mazé giríssi goittó, e manúic íinoré, e zati íbaré añára kintu civilization bóliyoré hoói dé yá. Ze sulor mazé Romans ókkolé ezzonoré ezzone galagali goittó, e sulor mazé ítara ezzonoré ezzone beizzoti goittó dé, galagali goittó dé íin debalor mazé lekí rakító. Ezzonoré ezzone gozzob dito dé íino debalor mazé lekí rakító. Yáni tóile jahaliyot hoilla am accíl soóiya. Ze maincé ar ezzonoré kintu hoctho dito, duk dito, beizzoti goittó, yíanoré lekí rakító dé, borár cáñte. Cúde e bodda bodda empire ókkol, civilization íinottú noó. Tói tarfor añára Greek civilization, Babylonian civilization, ítarattú yó faiyí. galagali dito de fícturu yían. Tóile añára akser galagali kiyólla use gorí hoilé insán ókkolé, añára honóggua maincóre muúntu zaiyóre mari nofarí. Baácc cómoi duré táit fari, baácc cómoi ata hasí yó no. Tóile é sulár mazé añára ki gorí, nizor guccáre hótom goríbolla bóliyoré manúic íbaré insult gorí, manúic íbar aib fotá neelai, manúic íbaré galagali gorí. Tóile gailor zobana yíalotí cúru óiyoré aijjó foijjonto asé de yá. Allah subhanahu wa taala añárár maa bóinain ókkolor, Ruáingga maa bóinain ókkolottu gail hoóde lofzógan tulí félouk. Gail hoóde ziníccán pablikor muúntu aiyóre, social mediar mazé aiyóre nodefán gorók. Allah ítararé gailottú adde ar zonor buraittú hífazote rakók. Kiyá galagali hoóde yían ekkán nizor bódda sinno. Manúic íba hon ketagorit de, manúic íba hon niroc de, yíanor icára kintu gail. Allah añárár maa bóinain ókkol beggúnoré buzíbolla bóliyoré toufik ata formok. Amin. Assalamu alaikum.